Шупашкар хулин ҫамрӑкӗсен парламенчӗ иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗ, малашлӑх планӗсене сӳтсе яврӗ. Пӗлтӗр яш-кӗрӗм пӗлтерӗшлӗ социаллӑ проектсене пурнӑҫлас енӗпе уйрӑмах хастар ӗҫленӗ. Пуҫаруллӑ ҫамрӑксен парламенчӗ 2012 ҫулхи авӑн уйӑхӗнче йӗркеленнӗ. Унтанпа вӗсем тӑватӑ хут тӗл пулчӗҫ. Ҫамрӑксем Шупашкар хулин депутачӗсен пулӑшаканӗсем, ҫӗнӗ варкӑш кӗртекенсем. Пӗтӗмпе кунта 33 пултаруллӑ, ыранхи пурнӑҫшӑн тӑрӑшакан ҫамрӑк. Кил-ҫурт комиссийӗ пирӗн пур. Унта эпир тарифсене рассматривать, пӑхса тишкеретпӗр. Хамӑрӑн шухӑшсене Шупашкарти хула депутатсен советне выдвигать тӑватпӑр. Ҫамрӑксен интереслӗ шухӑшӗсем чылай. Тӗслӗхрен, вӗсем истори палӑкӗсем ҫине хыпарлав табличкисем вырнаҫтарма, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх саккунне улшӑнусем кӗртме шутлаҫҫӗ. Шупашкарта велосипед лартмалли лаптӑксем кирлӗ. Туризма аталантарас ӗҫре те ҫамрӑксем тӳпе хывасшӑн. Яш-кӗрӗм тӳрремӗнех Шупашкарта пурӑнакансен интересӗсене хӳтӗлеме пултарасса шантараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех иртнӗ ҫул ҫамрӑксем экологи ыйтӑвӗсене те татса пама явӑҫнӑ. Ҫамрӑксен парламенчӗ пирӗн нумай акцисем ирттерчӗ. Пӗр акци вӑл Атӑл хӗрринче ҫунса кайнӑ йывӑҫсене вӑрманлӑха эпир лартса пӗртак симӗслетрӗмӗр. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Сергей Рябчиков.